Menan kesabe putra mengadu ubah Tuhanku yang Maha Esa. Bulukan sisin tacula ngan umenya bola butalham ngan saka menya pertemuan cit katro laju han puat taja han puat tamita. Dalam rahsia cinta beradu menan hai tengku yang kabiasa diraja jumpa pikali laju hendak Tuhanku lemah rahsia. Niba si malam intan syayahu ne beradu lam tirai rawa tengah malam ketika lalu delan Tuanku lemah rahsia. Nanyum bak nejak jarak si getu merempak laju nasabah banda kebun bungang jerah sabah dene mengbaya medru-dru harum lagoina. Nasi bak bungang yang tak mensyuhu nanyum hai tengku sang bungang jumpa. Barang so galak ji teka rindu barang so nafsu aji rupa. Bauram jumpa naga najidu jiun lelaju sasona teka. Kurang sasireto yang kabe umu yang tak mensyuhu dum anak raja. Diraja jumpa rasa kakuyu hanjian lalu pat bungang jumpa. Kana berdoa temale laju sinaga hantu kasepot mata. Raja ne perap kenan ne lalu nepat lelaju si bungang jumpa nelhan bak baja mebe medru-dru ne terbiat laju lam taman bunga. Dua langkah baru ne lalu jaga lelaju yo nyandi naga. Raja kaji ut lam perut lelaju raja katedu dalam perut naga. Nanyum ratusan terbiar laju selamat umur diraja jumpa dalam istana nawa tuanku antro ulepu temaka jaga. Terkejut raja nibak beradu teringat laju akan rahsia yonyan pun susah dalam tuanku mengia dengan buhan le merasa. Ia mata ile sabe medru-dru ingat selalu patnang roh indra. Hea ilahi kamu bantu mete melaju lagi rahsia. Menan kesabe kande syayahu buat berangkapu halene kira. Dumna dendayang ate kakaru ji tuanku tante plemuka. Mupua kesabam han pajobu yang na cita ile ia mata denda yang kalan menan ban laku tema jibrisu ubak bintara. Denda yang peram banguntra laju jikun tuanku lam duka cita ia mata ile sabe nyanta tan le pajobu jeb-jeb kutika. Ban mentra dengar menan ban laku geek le laju kede cung guda kede belang sepeng geplung geta menglaju udalam kuta diraja bujang yo nyan dene netanyang laju mepuana bala horaja jumpa yang jetan lalu terburu-buru len uta teka. Mentra si oleh ampun tuanku ulun jak berisu hai duka cita poraja jumpa syaya bintang hu hati tak nilu dalam istana. Citkal he urah napa jobu yang na cita tija ia mata lun ke mengtanyang han kenang laku hati lun kuyu kadang mereka. Onan kenarin mentra gebisu diraja laju elam istana ubah judo drawak neputo laju yonyan nebrisu hai raja jumpa. Wahai o judo ceputra melu meke malaju tacongan ija mentra kateka baklon jibrisu hati takaru diraja jumpa.
Siti gelima meke malaju kacukup dumpu dumsi aneka kedelah mana berangkat laju tamang ulepu uba adinda. Poraja jumpa bedale laju getajo mepru jak semaju dak dengan serta ubat tuanku hormat laju dengan kakanda. Beda dindayang temalam laju menurut laku hormat raja Siti gelima jumpa kemiru neperap laju bak raja jumpa. Pakan hai ada gata tan karu ulun dengar sulam duka cita pegah hai ada balun si getu jet kamu bantu hai ada raja. Sudah genanto poma dengan du betan barang pu jelun usaha betan hai ada tawalam kubu sudah pilaju ikut serta sudah teman yang kenang tak laku serta tak ile ia mata diraja jumpa seut le laju ucu datengku lemah rahsia. Ulun melumpo menoban laku nanyum lelalu unanggro indra lam kebun bungong lun tamang laju temadulun nasibak jempa ngan bak pilesuh manyang tak sulu bak uram tedu nasabon naga bungong dicung bak dilun tanam suhan lun jet lalu lun mengpat bunga. Nasabo isim lun baca laju sinaga hantu katengen mata bungong ulun pat hasiban nafsu ulun terlaju lenyan udonya otro ba uram nagaji mesu amban lun tepu naga kajaga ulun kaji muat lam perut kalalu hendak Tuhanku kalam perut naga. Ruhung pusat legat lun lalu lun terbiar laju lepa ulua lepa bahaya selamat umum ulun walaju dalam istana menan ke haba baraja bungsu geseut laju sidra pendita beraya ampun tuanku sampo ban nafsu wahai raja. Sampo ban hajat dalam tuanku cut putra melu raja po jemba. Tetapi bahaya dikasih getu sebab cemuru ke putra muda. Akan tetapi hanajat ke puak tolong Tuhanku lepas bak marah di raja nanggro sampo ban nafsu cut putra melu cik judo raja. Menan di nujum yang nyanda berisu ate kaseu di raja jumpa di dalam galak jiteka tunu menjampu-jampu susah gembira. Pan ulun minta ya Tuhanku barat ngan timur lentupan hana Siti gelima seut le laju nyanka tatepu wahai adinda. Pakriban ada tanya pelaku mengatur nafsu lagi rahsia.